Hello guys, phung kaham jotono. Dui din vlog khaijani kok rok se korom hai tong sio. Dui din vlog khaijani karon wngkha hwnkhe ang to para o hwnkhe net belai no slow tei se dolok bo maliya nok noknani. Hwnkhe upload khaimaliya video, video dui tinta magnang thang paikha. Ang khe upload khaijak hinwi se mane pok thangkha. Upload khaijak hinwi tongwi tini bo kaisa delete khaijakha. Hwnkhe miyani kisa swkangni part kisa tongmani, tinta nai tongmani, duita delete wng thangkha. Hwnkhe aboni bagwi belai no brain rok choliya wng thangkha. Hwnkhe tini tei tamo update rima di rwano. Bwskango tini kisa Agartala bo shopping khainai tongo. Shopping khaima jaga to aswk phunugwi manglakha, tamni khe obo phat phat jat ang aini phaikha hwnkhe no se, nogo phai hai yang bazar o samung tong phiro hwnkhe samung mang chwng tong sio, kasui vlog khainani jora manliya, camera khulukna se jora manliya. Aboni bagwi norok ta jol laidi, kha ta rwbai laidi. Ang to tongnai no hwnkhe ekdin karwi, dui din o karwi, tei ekdin o, tei dino phano nukjaknai. Haikhe phano nukjagwi tongnai, tamoni khe chwng tabuk student life ni bagwi chwng belai no busy o tongo, hwnkhe tei nokni samung kwrwngwi ma tongo. Tamni hwnkhe tabuk nogo jora riya, yang vlog sini jora ri tongkha tongya, hwnkhe abono beng jaga no kwrwngwi tongna nango. Hwnkhe ayango Agartala bo sir chwng 8 tarikh o picnic ni bagwi kisa collection rok khaidi hinwi samani, abo bo ang khaijak hwnkhe, aboni bagwi bo haino kisa tam hwnai, lachima hai sing tong sio sir chwngno, collection khaijak tabuk khaijak ang hwnkhe tini Agartala thana tongmani no bara o thangmaliya, tini shopping sing khai phainai hwnkhe shopping sing khai phaikha hwnkhe aboni yagulo tamo update rima di rwano. Hambai, aswkno naitongdi choidawi MTK Official. Norok nugwi tongkha na, tabuk yang chini Agartala road, tei Bisramganj road o kaisa patimung patikha, obo bus bai thutai laio hinwi khwnao. Je tamjani wngkha abo kunu not sure, jotono sure khai simi hai phano saimanma tei lukurokni khuk twi khwnakha bus bai thutai hinwi. Khe tam banglaikha abono aswkno. Iko adda rwma jaga sok bai ujak ang tabuk. Yang kasak de. Ei tamo huijak sa nwng. Takhuk nini sinimung ri gadi. Ani sinimung de. Mic rok tubdi ta. Iko mic. Sino power gwnang mic si sadi. Ani mung khe Abhishek Debbarma. Gan para Bisramganj o no. Mane ayang Gurjung toli o, bus toli digi. Hinkhe nwng bwrwi tubu hwnwi nao ki soi da? Soi nwi ko bag book tongo logi. Ko, o, basuni bag. Ai bur tu sa nwng tino tubo. Balokha, emne tumani. Bur kajing sa. Kaijakani ta soi phai khe. Tam khobor khore asa hwnkhe chwngno bwrwi khar tongmani. Bwrwi khar tongmani bo khobor mani si dai. Ma misi jar nango. Ako basui bung tam sagadi. Abo tabuk saya olo kaijak phai khe saon ta. Tabuk abo kun thik kwrwi. Tam thik kwrwi abo tam abo tam abo. Tam jatsani abo. Ha? Mane tam bwrwi rok to kuno Tamo, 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 bwrwi rok, basi ning nai tongkha, pura nogo thang lathi chajak di, obo. Nai tongkha lathi chajak di. Dara ni bagwi belai hamya hamya kok sai tong phaikha. Da, ta ring di, ta, non chang da khlai. Oh, da kon, mwnai, mwnai, buai rok. Buai rok da nungnai. Ning di ta, nung musung khe ba. Iko, oke, kharo, iko, kharo. Oh, jerma kharo, iko, nani, iko, iko, ay, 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 mama. Mo bihi ala, mo ba. Dui din vlog stop mani ang haino matha kharap khai tongo. Aboni bagwi ang nakar sani sanbai nokno. Hinkhe tini theka haino regular khainai hin tongo. Bini mwkhang mang nai tini pari sinai. Norok nasle jagwi phun tongdi bono chakinai ang tini. Bo nayok hakhe thangpho bo. Than thangri. Tabuk ang chini Delhi adda rwma jaga sokaijak. Hwnkhe chini production ni member rok to khoroksa phano nuglakha tini. Bebak no kalbar rogo thangjak, baksa baksa khe bwkha rok paijak, baksa baksa khe tamjani rok hwnwi status rok tongbai ang naijakya, buini khuktwi khwnabaimani tamjani wng tongma khe po. Hwnkhe haini hai ma saphinai dui din vlog stop wngmani norok khata baidi haini hai. Obo choira buino ma saphinai tamni khe ang bo belai no dukhu nangjak dui din ni video upload khaimaya tei tini delete khairbai khe abo joliwi nai khe nang nungya space full wngo hwnwi. Tini khaina naimani no aswk bwswkangni video rok bahai khaisinai ba aswk lai thangjak jora rokni hinkhe rosai yango. Thaisingo to nukhana norok gari accident wngmani ah jaga kisa chagwi twipaikha. Tini phungo no sajak norokno ang shopping khaina thangwi tongo Agartala hinwi, thangwi phirok phuru no obo accident wngo. Sabo ba wngkha site obo thutai kwlang rok hinwi sao, wngkha abo thutai kwlangmani ya, abo chwng nogo phai video nainaimani obo sak sak chwng wngkhana. Hakhe rok nahade ani yak hakhe phai hakhe rok philjak kana. Hwnkhe aswk to tini update rwjaknai kwrwi kha. Ani dress rok bo obono obo wng tongkha, hwnkhe rang rok bo kwrwi ba, gorib vlog ba iko vlogger ba. Hakhe phano choli ma tongkha ta. Tini to tei update kunu rwjaknai kwrwi kha, hwnkhe norok choriwi nai tongdi. Khwnani theka tei waisa vlog kaham khe khaina man nai no. Hwnkhe aswkno tini orono close wng sinai ani vlog. Tata. Bye bye.